Kogu maailma transpordilahendused liiguvad alternatiivkütuste kasutamise suunas. Üheks selliseks lahenduseks on saanud elekter. Elektriautosi me juba teame päris palju, busse aga liigub vähem. Nüüd on käes aga elektrimootorrataste ehk paikide ja rollerite aeg. Mujal maailmas suurlinnades juba on ammu elektrimopeedid kasutusel ja seda päris hea mitmel põhjusel, et kõigepealt saaste ja kindlasti mitte ainult see toss, mis sumbutitest välja lendab, vaid ka kindlasti mürasaaste, see põrin ja plärin, mis suurlinnades, millest tahetakse suurlinnades lahti saada. Eestis on nüüd olemas ka korralik valik neid sõiduvahendeid. Valikut on päris palju, et ei saa öelda, et valikut ei ole. Ainuksi meie poes on 7 või 8 erinevat mudelit, mida saab siis või mis sõidavad ainult elektrijõul, mopeedidest räägime. Tulemas on ka väike mootorrattad, mis on siis vanas mõttes 125 kuubikulise bensiinimootoriga sõidukid, siis täna on nad siis vastavalt 5 kilovattise elektrimootoriga, mis sõidavad ka kuni 100 kilometrit tunnis, et see maailm areneb jah sinna poole. Mis nüüd selle elektrisõiduki eelis on? Tegelikult on ikkagi see, et kõigepealt säästlikus, ta säästab igapäevast kütuseraha. Näiteks on see oluline argument noorte puhul. Elektrikas on parema kiirendusega kui bensiiniratas ja soodsam üleval pidada. Elektrit saab ju kodus tepslist nii nagu mobiiltelefoni laadida. Midagi keerulist siin ei ole. Pisut aega tuleb varuda. 6 tundi laadimist ja kuni 100 kilometrit sõita ühe laadimisega, ma arvan, et see on vägagi säästlik. No võtame selle sama konkreetse mootorratta aluseks, siis millised tal funksioonid on? Tegelikult tal on ju mitu erinevat funksiooni, see tähendab ka mitu erinevat energiakulu ja mitu erinevat ka kiirusresiimi. Jaa, et funksioonidest ongi tal siis 3 erinevat kiirusresiimi, ehk siis ekoresiim, esimene, millega siis ta lubab 100%-lise akuga, ehk siis täislaetud aku puhul sõita kuni 100 kilometrit. Arvestus on tehtud siis umbes 75 kilo raskuse kandamiga ehk juhiga ja noh, suht tasasel maal. Ehk siis räägime tavalises linnakonditsioonis. Teises astmes lubab ta sõita siis kuni 80 kilometrit. Seda teeb ta siis pisut särtsakamalt ja siis 45, ligi 50 kilometrit tunnis sõites põhjakaasiga, ütleme siis nii, lubab ta sõita vähemalt 60 kilometrit. No siin see tegelikult ratas on ju ka absoluutselt turvaline, tal on kõik korrektsed tuled, pidurdussüsteemid ja kogu muu, mis käib ühe korraliku ratta juurde. Jaa, Super Socco on selles mõttes väga korralik ja ta võib öelda, et tegemist ikkagi premium klassi tootega ei ole odava või ütleme odavalt ehitatud rattaga. Siin on olemas sõidumeerikud, mis aitavad sul meeles pidada palju sellega veel selle laadimisega sõita saab. Näitab kiiruseid, läbiseid, korralikud ketaspidurid, väga innovatiivsed esi- ja tagatuled, mis on nähtavad ka külje pealt vaadata. See tähendab seda, et sõiduk on turvaline hämaras või pimedas liigeldes. Tootja poolt on öeldud, kuskil 660 laadimist on nagu katsetulemustena on igakordselt vähemalt kätte saadud. Seda nad siis nüüd garanteerivad, et seda saab teha. See põrdub siis bensiinimootoriga rolleri elujaaks kuskil seal 25, ligi 30 000 kilometrit. Et ma arvan, et see on ikka uskumatult suur vastupidavus. Noh, Super Socco puhul on veel, et paigi puhul siia saab lisada lausa 2 akut, mis siis suurendab läbisõitu siis isegi põhjakaasiga sõites 60 kilometrilt 120 kilometrile. Turvalisust paigi puhul lisavad ka 16-tollised rattad. Oluline on ka sõitja enda turvalisus, mis eeldab ka kiivri kandmist. Mõelge nendele läbisõitudele ja võrrelge omi. Meie testisõitja Sane, kes on alles noor mootorratta juhi lubada omanik istus elektripaigi selge esimest korda ja tegi Tartu linna peal mõned tiirud. Temaga oli kohe pilt selge ja saime ta lihtsalt elektriratta usku pöörata. Et peavad proovima. Nad ei saa aru. Ise ka mõtled, mis see elektri asja on ja ole. Väike ohus, kui meil see elektri asjade vastu. Kui sa saad päevaga praegu 80 kilti läbi sõita, mina sõidan autoga. Umbes see päevas sama palju, isegi võibolla vähem. See on tegelikult suvisel ajal tööl käimiseks. Jumala kihv. Mõnus oli siis.
Tallinnas oleme 3.-4. mail on selline mess nagu Sõidame, see on lauluväljakul, see on kõikidele külastajatele tasuta, seal on meil oma boks väljas, seal näitame nii ATV-sid kui elektrisõidukeid, et kõik on teretulnud sinna kaema, võibolla on võimalik seal isegi väike proovitiir teha. Ja kui rääkida sellest saadavusest, siis tegelikult motohobi.ee lehel on kõikide meie koostööpartnerite nimed kirjas, kust samamoodi saab neid sõidukeid vaatamas käia.